أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله، ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hari banda kaŋ Irkoy saabu, iri seeda kaŋ koy si kaŋ i ga gana nda cimi, kala Koyo din kaŋ n'iri taka. Iri ga saabu Koyo din se kaŋ n'iri huna, a n'iri cabe lokaco wo, iri na care margu kuray albarkanta wo ra, kaŋ se i ga ne Francophonie. Alhaji Ali, a wane windo me, iri ga Irkoy ŋwaaray, mate kaŋ iri na care margu ne, iri ma si tunu, kala Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri zunubey kulu yaafa. Irkoy ma ta iri se. Irkoy ma iri muraadey feeri. Borey kaŋ yaŋ sinda baani, Irkoy m'i no baani. Borey kaŋ yaŋ gonda baani, Irkoy ma tonton i se. Kaŋ yaŋ go sanday ra, Irkoy ma sanda kaa i ra. Kaŋ yaŋ go sanday ra, Irkoy ma sanda kaa i ga. Borey kaŋ yaŋ go wadaata ra, Irkoy ma wadaata tonton. Iri ma si tun ne, kala Irkoy ma ne iri se, wa tunay yaafa araŋ se. Wo-ne banda, iri na sanni boobandi iri baaka ga, iri jine funa ga, iri baaka, iri konza ka da Irkoy yadda, nga ti Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Iri ga ŋwaaray, suuji nda hallasi, a ma tabbata diya din ga, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala suuban iri se. Wo-ne banda, dunguriyandiyaŋ boŋ, zama lokaco koy, ciino mo bi. Kala day, ay wane waazo, a manti kala deeba no. Zama ni ga bay kaŋ deeba no kaŋ furo alborey nda wayborey game. Zama iri gonda problème. Alborey gonda problème, wayborey gonda problème. Nangu kaŋ alborey na care margu, wayborey problemey no i ga deede. Nangu kaŋ wayborey mo na care margu, alborey problemo no i ga deede. Boro kulu day si ba i ma gomba jeeri nga ga. Ni ma maa i ma ne alborey si boori, ni ma maa i ma ne wayborey si boori. A kulu day, ihanna go no, ilaala go no. Da boro du ihanna, to, ni te saayi. Da ni du ilaala, kala day ma soobay ka istigfaari te hala buuyaŋ ma ni gana. Zama yaadin no nduɲɲa. Nduɲɲa manti kala jarraba nangu no. To, yaadin ga, boro kulu ma hanse nga do. Boro kulu ma nga boŋ hanse. Wayborey ma hanse, alborey ma hanse. Alboro jama no na care margu, nga nda wayboro jama yaŋ. Wayborey neeya, alborey ne. I ne alboro gu ma fatta jama ra, wayboro gu ma fatta jama ra. Boro kulu ma deede nga kurɲo problemo. Yaadin mo no alborey mo, alboro kulu ma deede wando problemo. Ni bay problemey si ban ne. Wala a ga ban? I ne ma deede mo afolloŋ, ma si deede iboobo. Ma deede afolloŋ, alboro kulu ma deede nga wando problème folloŋ. Wayboro kulu mo ma deede nga kurɲe problème folloŋ. I ne alborey ma sintin. Alborey ma sintin. Alboro jina kaŋ fatta, nga wo, kaŋ i ne a ma salaŋ, ifo ti a wando problemo. A ne, az'ajatni bi kathrati khurujiha wa ziyaratiha. Ay wando problemo nooya. Az'ajatni bi kathrati khurujiha wa ziyaratiha. I ne iri ma ni wana. I ne waybora mo, nga mo ma deede, ifo ti kurɲo problemo? A ne, fi sabahi fi wazifatin, wa fi layli ma'a shallatihi, wa la narahu illa qalila. Iri ne iri ma ni wana mo. I ne albora se nga mo, a ma salaŋ. Nga mo ne, ta'ibtu min kathrati hijriha lil firash. I ne iri ma ni wana. Waybora mo ma salaŋ nga kurɲo, azani bi ra'ihati duhani wa la yaghtasil. I ne waybora mo ma salaŋ. I ne albora ma salaŋ. A ne, azatni bi lisaniha. A n'ay dorandi nda nga deena. danga mate kaŋ i ga haw kaŋ a fassara. Waybora mo ne, yashtumuni wa yadribuni wa yusi'u ilayya amama awladi. Maana, sanney wo kulu kaŋ ay ci dunguriyandiyaŋ boŋ. Wayboro jina kaŋ i ne a ma salaŋ, wala ma ne alboro jina kaŋ i ne a ma salaŋ. A ne nga wo, nga kurɲe problème, nga wande problème. Az'ajatni bi kathrati khurujiha. Ay wande, ay nda problème wo hinne nga ti, waati kulu a fatta, waati kulu a si goro. Man no a koy hiijay do, man no a koy cabay do, man no a koy buuyaŋ do, man no a koy mintin, man no a koy filaanayaŋ do. A naaru, ay wo kay, ay go no, iri nda ay wande no, amma ma ne ay sinda wande. Ay wo ay problème wo nooya. Ni bay boro go problème ra. Zama da boro du wande kaŋ i ne a ma goro fu, ka hidima ni se, ka hidima ni izey se, da i n'a hã man no a go, a fatta. Man no a koy, a fatta. A go no, a fatta. A hina, a mana hina, a fatta. A ɲuma, a mana ɲuma, a fatta. Ni bay ni go sanday ra. Wala boro si sanday ra? Zama asilo wayboro wo, i ga a yaamar a ma goro fu no. Irkoy ne, wa qarna fi buyutikunna. Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Na'am. Wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu. Na'am. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Allahu akbar. Irkoy ne, wa qarna fi buyutikunna, wa dajje, wa tabbati, wa goro araŋ windey ra. Wayboro wo, asilo hay kaŋ i ga bay wayboro ga, nga ti a ma goro nga windi ra. Da i ka ka du wayboro kaŋ uzur kulu mana ka a ga, kala day fattayaŋ, kala day fattayaŋ, alfaga cabay no, a fatta, hiijay no, a fatta, buuyaŋ no, a fatta, i ga saba, a fatta, i si saba, a fatta. To, albora, a ga zeenu, a mana to zeenuyaŋ. Wo-din sabbay se alfagey ne, al-aslu anna an-nisaa ma'muratun bi luzumil bayt wa munhiyatun anil khuruj. Aslo, hay kaŋ i ga wayboro bay nd'a, nga ti ifo? A ma tabbati nga windo ra. A ma si fatta kala hay kaŋ tilasu. I na ganji a ma fatta. Wo-din banda koyne, iri ma bay nda tilasu ka, nda wayboro ga ba ka fatta. Iza iḍṭarratil mar'atu lil khuruji li ziyarati walidin, da tilasu alboro ma fatta ka koy ka baaba guna, wala ɲa guna, to, kharajat bi izni zawjiha, a ga fatta nga kurɲo wane yaamaryaŋo se, da kurɲo ne goro, a ma goro, da kurɲo ne a ma si koy, a si koy, da kurɲo ne a ma koy, a ga koy. Wo-ne nga ti asilo. To, amma hunkuna, ni ga ka ka wayboro gar. Problemo kaŋ go nga nda kurɲo game, fattayaŋ boobo. Da kurɲo ne a se a ma si fatta, a ga nduɲɲa tunandi a ma a gorandi. A ma bora wow, a ma a kayna, a ma a fisi, a ma salaŋ wo kaŋ a ba, a ka ka gar mo. Wayboro ma goro ni kurɲe windo ra, ba dajje, ma ni koyo gana, to, wo-ne nga ti ni aljanna. Wo-ne nga ti ni aljanna. Amma da ni ne lokaci kulu, iri gonda wayboro yaŋ, alfaga fattayaŋ ma ga, i ga hima nda ma ne calendrier. Calendrier. Ni ga calendrier bay, waato din kaŋ borey ga goy nda calendrier, fu kaŋ ra ni furo kulu ni ga di calendrier. To, yaadin no wayboro fooyaŋ ga hima nd'a. Hala mo ga bo a ga ku i se no. Filaana kwaara, a ma koy filaana kwaara, a ma koy filaana kwaara cabay, a ma koy filaana kwaara hiijay. To, wo-ne manti wayboro sunnance goy no. Bala Annabi Muhammad, a wane wandey, lokaci yaŋ da i ga ba ka fatta, wallahi i si fatta kala waati kaŋ Annabi ka. Annabi bumbo no g'i dum i ma koy ziyaara ciino ra, amma hunkuna wandey manti yaadin no. To, wo-ne wo, a manti kala hattayaŋ no. Zama ifo se? Zama wayboro wo, i si ba kala a ma duumi nga windo ra. Nin kaŋ mana goro, Mate no ni ga te ka haggoy da ni izey tarbiya? Mate no ni ga te ka haggoy da problème go no? Hay fo go no, mate no ni ga te ka hanse? Nin kaŋ mana goro, ni si hin ka wo-ne te. Yaadin ga wayborey kaŋ yaŋ cimandi nda Irkoy, i faham Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wane sunna se, wayboro sinda fondo a ma fatta kala hay kaŋ tilasu. Wo kaŋ tilasu, ifo ti tilasu? Buuyaŋ. Ifo ti tilasu? Kurɲo si hin ka cawandi, a go ga koy makaranta, nda hay kaŋ yaŋ ga hima nda wo-ne. Amma hay kaŋ mana tilasu, to, wayboro sinda fondo a ma fatta. I jina no. Alboro, wayboro jina, a ne, as-sabahu fi wazifati. Ay kurɲe, ay moy, ay problème, za alfazar a go habu. Za alfazar a go biro. Za mo biya ka bo, a koy goy. Manti wo-ne no ga kayfandi, manti wo-ne no ga te leebu. Walakin fil masa'i ma'a shallatihi. Wiciri kambu, portable go a boŋ. Da a ka, a ma ɲumay, iri mo goro ka faakaara. A'a, nga wo a go portable boŋ no. A ma furo YouTube, a ma furo Facebook, a ma furo Telegram. Ay ga ba iri nda a ma faakaaray wando nga ta portable kala ay ma jirbi ka dira ka ne. Wo-ne a ga ba gumo alborey ra. Yaadin no wala manti yaadin? Alborey yaŋ go no i sinda ngey wande se lokaci. I si goro nga nda wandey ma faakaaray. Da ni di nga nda wando ga ba ka faakaara, a ga ba ka nga muraado feeri no. Da a ban ka muraado feeri, a ban day nooya. Alboro yaŋ go no, fu no i ga ka ngey boŋ se, i ma fu ka ngey wande se. Wo-ne manti nga ti taalo, amma a si wando muraado feeri. A ma télévision daŋ wando se. A ma ne wando wo, dandali yaŋ no a ga guna, ay mo boxe no ay ga ba da baali karyaŋ. Nga mo ma télévision daŋ nga boŋ se. Wando ti télévision wo. Cellulaire ta télévision wo. A sinda wando se lokaci. To, wo-ne wo, a manti kala leebu no, sunnance kaŋ ga wo-ne te, a ma bay kaŋ nga nda sunna ho caraw. Ni ma goro ma du ni wande se lokaci. Guna, ni na ganji ɲa, ni na ganji baaba, ni na ganji arme, ni na ganji kayne, ni na ganji boro kulu kala nin. Ni mo kaŋ kand'a mo ni sinda a se lokaci. Wo ga faham ay sanno se. Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ne, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru'. Na'am. Wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Na'am. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa bu'ulatuhunna, na'am, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Ifo no go i se? Wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf wa lirrijali alayhinna daraja. Na'am. Wallahu azizun hakim. Irkoy ne, wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. A bara wayborey se alhako kaŋ go alborey boŋ. Alhako kaŋ alborey ga wayborey gana, yaadin no wayborey mo ga alborey gana alhaku. Irkoy ne, wa lirrijali alayhinna daraja. Amma alborey, Irkoy n'i baga carandi wayborey boŋ. Yaadin ga aaya ga iri cawandi, wayborey mo i g'i gana alhaku. Iri boro booba, wayboro, ni ga miila koŋŋo no, da ni ban ka hiiji, a goyo day ti a ma ŋwa, a ma haŋ, a ma kani. Ni sinda a se lokaci, ma guna alboro. Da wayna kaŋ, a ma koy faada do, a ma hanna, za waybora ga fuuni, za a ga batu, za a ga hangan, da taasa kaŋ a ma miila kurɲo no go ka, da a ma muusu fo go ga bisa, maaje fo go ga bisa, a ma miila nga kurɲo no, a ma di ka batu kala waybora ma jirbi, jirbi jina ma bisa, kurɲo go faada do, i go ga tay haŋ, parti filaana neeya, Amerique i te ya, Chine mo ya-cine te, Hong Kong ya-cine no, wando go fuwo ra ma ne kasiize. Wo-ne manti kala hatta no, wayboro, ni ga a no nga lokaco no. Ciino a wane no. Iri alfaga fo kaŋ ga cawandi, kaŋ alfaga no kaŋ zonzon, a te ma. Han fo, iri caw ka ban a koy fu. Masala fo ka iri ne iri ma hã ci, saafa banda. I di ka ce, i di ka ce, i di ka ce, a si ga saba. A si ga furo bumbo. Mo biya ka mo, iri du care, alfaga baani, ni ya da ni ban ka to fu, ni si fatta, da i na ni ce, a si furo. A ne, ay wo, da ay ban ka to ay kwaara, ay wandey ga ay portable ta no i ma wi zama ciino i wane. Ay ci nga wayboro kaŋ ne ni ma ni portable jisi ka ma din ga. Wallahi, hano da hane i ga ma araŋ se. Yaadin no wala manti yaadin? Hey, ay portable bumbo, ni to care fa ga. Ni ma bora, wallahi da fay. Boro wo manti hiijay no a ka. Hala a to nangu kaŋ alboro yaŋ kaŋ i si naanay ngey boŋ. Da a du appel, a ga ne wando se no, ma si a sambu fa. Wallahi, da ni na sambu, iri ga to care. Alboro kulu kaŋ ga ne nga wande se, ni ma si ay appelo sambu, to, sikka go a ga. Sikka go a ga. A ma sambu, allo, naam. May no? Filaana no. May no ni ga ba? Alfaga filaana. Ifo no ni se hããyaŋ? To, a go ga ɲumay. Sanno ban ne. Wala a mana ban? Amma da ni ne, ni ga di alboro yaŋ kaŋ da i du appel, hala kosando ra no i ga koy ka tu. Zama a si naanay nga boŋ se. Annabi Muhammad, manti ya-cine no a gorandi nga wayborey. A na nga wandey no lokaci no. Aisha ne, Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, nga nd'ey ga goro, ngey ga faakaaray, nga ga deede, ngey ga salaŋ. Kay, a ne, kuntu ashrabu, fa unawilu annabiya sallallahu alayhi wa sallam, fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya. Guna nangu kaŋ baakasina to, ngey ga goro, ngey go ga faakaaray, ngey ma ŋwa care bande, Annabi Muhammad, Aisha ne sallallahu alayhi wa sallam, a ne nga ga hari haŋ. Nga ma gullayze sambu, nga ma hari haŋ. Guna baakasinay se, da nga na gullayzo jisi. Annabi da a na gullayzo sambu, a ga a bare no, a ma a bare nango kaŋ nga na nga meyo dake ka haŋ, noodin no Annabi mo ga dake a ma haŋ baakasinay se. War go fahamay sanney se. Yaadin ga, boro kulu si cabe baakasinay kaŋ kurɲe nda wande ga te, kala day da ni koy Annabi wane makaranta do, Annabi wane madarsa do, noodin no a ga ni cawandi hari kaŋ ti baakasinay. Aisha ne, wa ata'arrak, fa yada'u fahu ala mawdi'i fiyya. Aisha ne, ay ga bay, yaani ay ga biri ŋwa, ay ga ham ŋwa. Da ay na hamo ŋwa, da ay na jisi. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da a na biriyo sambu, nangu kaŋ ay deena da ay hinja lamba, noodin no nga mo ga nga meyo dake, a m'ay cabe baakasinay se. Amma iri sinda wo-ne lokaci. Da ni na wayboro hiiji, da ni kookari jiiri fo, da a ban ka gunda sambu, a hay a ban day no a ma ne, maamata wo zeenu, sohõ itaji no ay go ga ceeci. Sayyidina Ali, Irkoy yadda ma bara a ga. Nga no ka ka saba nda nga wande go ga ifo? Nga wande go ga kosi ŋwa. Kaŋ a go ga kosi. Ma, wando no go ga kosi. A ka ka saba nda wando go ga kosi. A ga ba nga ma nga wande haarandi. A ga ba nga ma cabe nga wande se kaŋ nga ga ba r'a, kaŋ se i ga ne Fatima. A ne, kaŋ a ka, a ne Fatima se, ma faza minni siwaka siwaka. Boro kulu mana bay k'ay zamba, kaŋ ma ay kaani kaŋ hagay se ka to ni koso wo kaŋ go ni deena din hinja game. Law kunta min ahli alqitali qataltuki. Hay din koso, doŋ ni wo wangaari no kaŋ i ga tangam, doŋ ay ti boro jina kaŋ ga ni tangam. Zama ifo se? Zama ni furo ay wane wando meyo ra. Wo-ne ti baakasinay. Annabi Muhammad. Aisha ne, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a te a ga kani nga cey boŋ. Nga ga hangan a se. A ga deede ngey se, ngey ga hangan a se. Wa ma, faakaaray no furo Aisha, nga nda Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam game. Aisha ne a se, Annabi, ay gonda hããyaŋ. Annabi ne a se, bismillah. A ne, ay laabaarandi, yo kuru no ni se, wala haw kuru, wala feeji kuru ni go ga kuru. Ni ka nango ra, saaje ra, ne almaney kura ra, neewo almaney mana kuru, man no ni ga kuru? Annabi ne a se, nango kaŋ almaney mana koy noodin no. A ne, to, ay no, alboro kulu si ay bay kala nin. Wo ga faham sanno se. Yaadin ga ni di wo-ne ga cabe iri se baakasinay. Iri ma boro wo sanni. Iri ma waybora wo sanni. Waato din i ne alboro hinkanta ma salaŋ. A ne, ta'ibtu min kathrati hijriha lil firash. Ay farga, ay wando wo waati kulu, kaniyaŋo do kala iri ma du problème. Da ay ne ay ga lamba a ga, a ma ne nga wane ulcère no tun. Da ay ne ay ga lamba a ga, a ma ne nga diabète no tun. Da ay ne ay ma ga lamba a ga, a ma ne nga si jingar. Da ay ne ay ma lamba a ga, nga wo waati kulu, daari haw yaŋ no a ga te ay se. Ay mo ay problemo nooya. A ga daari haw. Wo-ne, a manti kala musiiba beeri yaŋ no kaŋ go windey ra. Wayboro yaŋ go no kaŋ kurɲey ga baar'ey se, kurɲey na baakasinay cabe i se soobay se, alfaga da albora ka kaŋ nga ga sunna te nd'a, ni ka ga a ga furo alhaali yaŋ ra. Zaŋa ma tunu, sanno ma tunu, kompila ma tunu, Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ne wayboro, a si alboro fo dorandi kaŋ aljanna ize no, kala day aljanna wayborey ma ne waybora se, Irkoy ma ni laali, ni go ga filaana do koray, a ga cindi kayna, a ga fay ka fun ni ga, a ga ni naŋ a ma ka iri do, iri wo iri m'a beerandi. Yaadin ga wo-ne ga cabe iri se kaŋ wayboro wo, ni kurɲe, ni si hin ka ni boŋ ganji a se. Wayboro fo ka Irkoy Diya do, sallallahu alayhi wa sallam. A ne Irkoy Diya, ay ga ba ay ma hiiji. Alhaku fo no ay kurɲe ga ay gana. Sanni kuuku banda, Annabi ne waybora se, wallahi ni kurɲe ti ni aljanna. Wo-din banda, ni kurɲe, ba feema boŋ no ni go, ba ni go ga hina no, ba bari boŋ no ni go, hay da a ne kate, Annabi ne, ne a se ta, ni wane no. Ne a se ta. Wayboro fooyaŋ si wo-din bay. Da albora na nga kwaara ga zaari hã, a ma ne, to, zaari koyne, ni si naŋ hala wayna ma kaŋ. Sunna koyyaŋ wo sinda zaari nda ciini. Nisa'ukum harsun lakum, fa'tu harsakum anna shi'tum. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ne da ni fatta, ni go ga koy goy, biiro no ni go ga koy, habu no ni go ga koy, fari no ni go ga koy, ni go ga koy ga boro fo zuura no. Annabi ne ni di wayboro fo kaŋ na ni kayfandi, zama nooro ra ni fatta kala ni di wayboro kaŋ na pantalon daŋ, gaahamo kulu go bangante. Wo-ne kaŋ ni fundo ra, ni te waybora boonay, Annabi ne ma waasi ka ye fu. Wo kaŋ go ni wande waybora din ga, to, a go ni wande se. Yaadin no wala manti yaadin? Wo kaŋ go waybora din ga kaŋ na ni beejandi, a go ni wande se. Da ni mana saba nda wayboro kaŋ faham addiina, kaŋ ga kurɲo alhako bay, alfaga ni furanta, hambaga ni si doona ka midi. Ba ni si doona ka 13 heures. Ni wo da ni fatta 6 heures à 6 heures no. Hala i ga soola kala 13 heures. Ni ka kaŋ ni ga ba ni ma sunna tabbatandi. A ka ga ni wando wo si sunna bay. Ni furanta kaŋ g'ay baani. Ma ne hari no ay ka ka. A ma ne to haŋ ka fatta. Doole ni ga haŋ ka fatta mo. Wala ni si fatta? Ni ga fatta me. Haŋ ka fatta. Koy ka. Irkoy ma iri waawi wo fitinante. Ay taalibi fo no na wayboro fo hiiji. Waybora kaŋ a hiiji annasaara no. Amerika laabu no i go. Ni bay boro kaŋ boro addiiney fay no i ga ka hiiji, ni du problème. Wala ni mana du problème? To, manti wo-din no ga kayfandi bo. No-din annasaara laabu, da ni na wayboro hiiji kaŋ annasaara no, ni wane banando kulu si koy kala a wane laasaabo ra bank. Wo go faham ay sanno se. I go yaadin handu hinza, handu taaci, a ne wando se, ay si ba kala sohõ ni m'ay no ay banando din handu taaca, ba handu hinka. Ay m'a samba ay wane heerey se kaŋ go fu. A ne a se, hã, neewo ni sinda heera kulu, ay ti ni ɲa, ay ti ni baaba, ay ti ni wande. Wo-din banda ni si bay no. Ay ga ba ay ma ni surprise. Ifo ti surprise kaŋ ay ga ba ay ma te ni se? Ni banando, handu taaci banando din, ay ga a sambu no ay ma koy ka hari gomni fo te ni se, ay ma kand'a ni se. Nga no ga day kand'a se fa. I go no. Kala a fun goy. Maana wando fun goy, a n'a ce. Filaana na, ni go fu? Oho. Man koy goy? Oho. To, ay go ka. Da ay furo mo, ni ma ni mo-izey daabu. Mate kaŋ annasaarey ga te, ni ma ni mo-izey daabu, ay ma kande haya kaŋ ay day ni se, ay ma ni surprise nd'a. A na nga mo-izey daabu, hala i ga soola, kala wando ne a koy kande a se ifo, hansi bambata fo. A ne a se, wo kaŋ ay kande ne. Nga fatta, nga na feeri, kala hanso ne, nga na nga monduma se, a ne applaudissez, kobi me, kobi me, a na nga kobi no-din da. A ne a se a mana te no, nga ne a te, a te, a te. Zama nga ti mai jina bu. A ne waato kaŋ a fatta nga furo douche ka soobay ka hẽ. Nga furo douche, nga di ka hẽ kala a wasa nga se. Sohõ kay nga na nga boŋ suurandi, nga ɲumay, nga na nga monduma ɲum, nga ka goro koyne. To, Irkoy ma ni hallasi. Yaadin ga da boro du wayboro kaŋ si kurɲe alhaku bay, wo-ne dumo no ga te boro se. Irkoy ne, الرجال قوامون على النساء. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. نعم. وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. الله أكبر. Irkoy ne, الرجال قوامون على النساء. Alborey ganjiyaŋ no wayborey boŋ. Irkoy na alborey dake wayborey boŋ. Irkoy no ga bay hari kaŋ se a na wo-din te. بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Wo-ne kulu go asbaabey ra. Yaadin ga wo-ne no ga cabe kaŋ wayboro wo, a manti kala ifo, a manti kala a si kala kurɲo cire. Wo-din sabbay se, Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, han fo, a go ga dira nga nda nga sahaabey diraw ra, kala yo fo kaŋ koma koyo se. Yo a di ka zuru, yo a do ka zuru, a di ka zuru, kaŋ a na Annabi fonnay hinne, a goosu, a ye ganda Annabi se, sallallahu alayhi wa sallam. Waato din, kala yo koyo ne a go ga ka takuba ga a se. A ga to ka ka, Annabi ne a se kay, a ne a se fonda ay ma zafa. Fonda ay ma zafa. Annabi ne a se hangan, baani, ay yo no, ay ga a ŋaayandi, ay ga ya, ay ga ya, ay ga ya. Da ay na jinay dake a boŋ, a ma zumandi, a ma zeeni. Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, a ne yo se ni bine, taali fo no ni koyo te ni se? A ne, a'a, borey wo jama no kaŋ si susubay jingar, ay ga hamburu Irkoy gurzuga ma si ka ay go i ra. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a na yo koyo waazu, yo koyo yadda. A ne a se sambu ni yo ka dira. Waato kaŋ a na banda bare, sahaabey ne, هذه بهيمة لا تأكل وهي تسجد لك، فنحن أحق أن نسجد لك. Yo ne, meemu kaŋ si hay kulu bay. A sujudu ni se, iri no ga hagu iri ma sujudu ni se. To, ma hari kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam a ne, لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Annabi ne, da a ga hagu ay se, ay ma boro fo yaamar, a ma sujudu boro fo se, no kala ay ma ne wayboro ma sujudu nga kurɲo se. Hay kulu kaŋ ni te, ni si hin ka bana a se. Alfaga, ni kurɲe. Guna, i ga ni no no fu. Hay, matala ce kayanta bumbo, ni si ga kani a boŋ, tangar boŋ no ni go ga kani. A na ni hiiji, a na ni no, a konda nin Makka. Waato din ni ga bari no, ni wanga. Waato din ni maayo no i ga ce, sohõ hajiya no i ga ni ce. Wala manti yaadin? May no nin to wo-ne Irkoy banda kala ni kurɲe? Wayboro hinkanta i ne ni mo ni ma salaŋ. A ne, aadani bi raihati duhan wa la yaghtasil abada. Ay kurɲa n'ay za ka kay da sigaari haw. Sigaari haw, a si ɲumay mo. Sigaari haw ga, a si ɲumay mo. Ni bay alboro fooyaŋ go no, ko wandey bu, i mana i fiji hinne no. Zama guna, a ga taba, a ga sigaari, a ga goro, a ga shisha, a si ɲumay koyne. Yaadin no wala manti yaadin? Da a ka fu, wando ne a se, hey, ay na hari daŋ ni se. A ma ne doole no, nin no g'ay contrôler. Manti day ba day ga ɲumay. Ya-cine no alboro fooyaŋ go no, i si ɲumay. Wo-din sabbay se ni ka ga wando go bine hasaraw ra waati kulu. Ma ka ka kani daaru boŋ ni wande ma banda bare ni se. Da i ne a se koy ɲuma, a ma ne nga ya zanka no kaŋ i ga ne nga ma ɲumay. Ni si fonda, ay day ba no ay ga ɲumay. Merde. Ni wande se no ni ga ne merde. Alboro fooyaŋ si bay kaŋ boro ga taalam ni wande se. Taalam ni wande se. Kaŋ Irkoy ne, wa lahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Ni ga ba ni wande ma taalam ni se, ni mo ma taalam a se ne. Dimanche, kaŋ ni si koy habu, ma ɲumay, ma kwaayi beero daŋ, ma tulaare daŋ, ma ni kaaba saatu, ma ka ka goro salon wo ra. Alhaji kaŋ g'ay baani, man no ni ga ba koy? Ma ne ni se n'ay taalam. Alborey ga wo-ne te. I ga a te. Da ni di alboro taalam kulu a ga ba ka fatta no. Da ni di a taalam kulu a ga ba ka fatta no. Ibn Abbas, Irkoy yadda ma bara a ga. A zeenu, a go dottijo, cawandiko, alfaga kaŋ ga cawandi, amma a zeenu. Waati kaŋ i cawandi ka ban, Ibn Abbas, a ma nga koso ka, a ga nga hinjey ziiri. A ma nga saatijo ka, a ma ka ba saatu. A ma tulaare ka, a ma say-say nga ga, a ma tunu. Zankey ma ne, kay, wo ti dottijo kaŋ ga ba zankataray. A ne i se, manti zankataray no ay ga ba, mate kaŋ ay ga ba, ay wande ma taalam ay se, ay mo ay ga taalam a se, a ma ka ka ga ay mo ay hawo, ay alhaalo kulu ga boori. Kay, alboro fooyaŋ go no, ba wando no ne i se. Wallahi, silipo din kaŋ go ganda din, a ziibi, a ka ay ma ɲuma, a ma ne ni ba fu. Ni ba fu, silipo bumbo ga fumbu. Way hiijay mo no. A ma du nga kwaayi zeeno fo. A ma a sarku. Kwaayo guna kaŋ i si a ɲuma, i si a repasser. Da wando na samba, a ma ne, man no ni go konda, ay ga ba ka ɲuma, a ne ma a jisi. Ma ne tooru. To, wo-ne wo manti nga no. At-tahur shatrul iman. Hananyaŋ wo, cimandiyaŋ wane farsimi no. Yaadin ga, i ga ba alborey, i ma ifo, i ma hanan, ma kosi, ma tulaare daŋ, ma broche, ma bankaaray hanno daŋ. Alboro, wayboro fo ne ay se, alfaga, wallahi, ay kurɲe kaaya-kaaya no a ga te. Manti wo-ne ti taali. Nga nda nga farrayaŋo, da a ka ciine hari a si ɲumay, way nga farga. Ay ne a se, day mate no araŋ go ga te? A ne ay go bone ra. Ay ne a se, Irkoy ma ni suuji, a ma ni yaafa. A bu, amma ba funaw no. Fumbi ga goro. Fumbi ga goro. Fumbi ga te borey. To, alborey ma ɲumay. Alboro yaŋ go no, da i na ngey kamba sambu, da ni di fata hanno, a ga ba boro hagu. Da a na ngey kamba sambu ya-cine, da ni di fata hanno, a ga ba tu. A si fata hamni ka. A si me hamni ka. A si ɲumay. Hey, ŋwaari bumbo, a si waani ŋwaari. Boro yaŋ go no, ba ŋwaari, wallahi a si waana. Foyo din day kaŋ a ka, nga no a ga ye ka daŋ koyne jama foyo ra koyne. Yaadin ga boro wo dumo, wando di hari kaŋ si kaanu bine se, Irkoy ma iri hallasi. Annabi Muhammad, Aisha ne, sallallahu alayhi wa sallam, i ne a se, da Irkoy diya furo windo ra, ifo no a ga sintin nd'a? Way hari jina kaŋ a ga sintin, hari banda kaŋ a salam ngey ga, a ga kosi no. A ga kosi no, Annabi ga kosi no, hala a ga te ka to wandey do. Ni bine, ni si kosi, ni si tulaare. Shisha ne, taba ne, goora ne, ni ga sigaari, hangey ga dullu ka, niiney ga dullu ka. Ma ne zirgi. Waybora wo, a bu me. Wala a mana bu? Irkoy ma iri hallasi. Alboro hinzanta, kaŋ i ne a ma salaŋ kurɲo taalo, a ne, azatni bi lisaniha, yaani a ma deede wando taalo, a ne, azatni, a n'ay dorandi nda nga deena. Deena ma ne yaaji, a g'ay wow, sanni laalo, sanni hasaraw. Sanni hanno kulu si fatta meyo ra. Wayboro mo, a ga fayanka nda alboro. Da ni ga salaŋ, i ma bay wayboro no go ga salaŋ. Amma ni ga ka ka alborey, wayboro yaŋ gar, da i ga salaŋ nda kurɲey, ni ga zay koy goy-izey no i go ga salaŋ nd'a. Amma naŋ a ma du appel taray. Da a na sambu, hajiya ga haaru, hinjey ga fatta. Alfaga, ni ga bay kaŋ kurɲe waani no na ce. Ne kay, hajiya wo gonda fooyaŋ boobo, amma a si a te kurɲo se. Hajiya ga ladabu, amma a si a te kurɲo se. A'a. Wayboro, kurɲe waani, ni ma si jinda baanandi. Wala takhda'na bil qawli. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن. نعم. فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, hey annabi wandey, da araŋ ga salaŋ, war ma si araŋ jindey baanandi alborey se. Bora din kaŋ cimandiyaŋ jaŋay ga go bino ra, a ma si miila kaŋ baakasinay ma furo araŋ game. Wayboro wo, da a ga salaŋ, yaani kurɲe waani se, a ga nga jinda wargandi no. Mate ni go, samay? Mana alhaji a fatta. Ay ma furo no si furo. Hari no ay ga ba, koy a go nangu filaana. Filaana jinda wo, yaadin ni ne. Sunna no. Amma wayboro, a ma ka, ni ma salaŋ a ga, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wallahi, hajiya boy, jinda no ga kaanu, ma ne maaje kayna. Na'am. To, wayboro, wa khayrun nisa'i man sarrat zawja manzara. Wa man hafizathu fi maghibin wa mashhadi, qasiratu alfazin, qasiratu baytiha, qasiratu tarfil ayni an kulli ab'idi. Qasiratu alfazin, qasiratu baytiha. A sanno si ba, kosongo si ba. Wayboro yaŋ alfaga, ni ka ka gar. Wala kurɲo ka ka fun, a hima ma kurɲo kubay mo. A go famille wane WhatsAppey boŋ, famille groupey boŋ, wa fatta. Groupo, baani kaŋ groupo yay, wa fatta me. Day man kaŋ gay. Ni farga no kaŋ gay, ay wo sohõ kulu day no mudun daŋ. Wanda waani. A ne sohõ kulu no nga daŋ mudun daŋ ni se kaŋ gay. Wo-ne manti nga ti sunna. Sunna ti ni ma soola ka ni kurɲe batu. Ifo no a ga ba? Ifo no a si ba? Han ni wande, han ni kurɲe ga ka, ni ɲumay. Ni ɲumay. Ni na ji tuusu. Ni soola. Ni na taabulo jisi, ni na ŋwaari daŋ. Saafuno kaŋ ga kambe ɲum ne. Haywa kaŋ ga kambe tuusu ne. Alfaga tula ra ne. Zankey go ga caw ya haray. Nga mo, ni mo, ni na bankaaray kayna daŋ alfaga transparent kaŋ i ga di a ra. Ni kurɲe furanta alfaga, a ma ka ka saba nda. Bora ne, wallahi, ay koy ga ne ay ga kani no. Kaŋ ay soola, kaŋ ay kani ne kala buuru kogo. Ay ne day buuro bine, ifo ka kande nin ne? Gaayi boŋ buuru. Ni bay hasaro te ne. Wayboro yaŋ go no deeney, ni ga ne yaaji no. Da a na sanni salaŋ ni ga, ni ga te jiiri, ni go ga laasaabu. Alboro fo da nga wande, ngey no sanni furo i game. A ne a se, ifo ka jaasa nin? Nin kaŋ ba goy si ni se. A ne a se, ay sinda goy, manti waati kulu ay go ga koy. A ne, ifo ti ni goy? A ne, ay wo photographe no. A ne, ni ga ba ma te cliché. Albora ne, waati kulu kaŋ ay fongu sanno wo ga, mo bine no ga ay di. Ay ne a se, jina, ni mana di hay kulu. I ne ma te cliché, Irkoy ma iri hallasi. Wayboro hinzanta, ihinzanta. Wayboro hinzanta, a na nga kurɲe, yadribuni wa yashtumuni amama awladi. Ay kurɲe, a g'ay kar, a g'ay wow, ay izey game. A si bay wala ay wo, ay ga ma doori. Ayaya'u, gayya'u, tabbaqa'u, shajjaki, aw fallaki, aw jama'a kullan laki. A ga kar, a ga zi, a ga nama, a ga tutay. Oho, alboro yaŋ go no yaadin no. Da wando na taali te a se, ni ga di sahãadin da a ma montoro ka. A ma fuula ka ka jisi. I ga ne, Alhaji kaŋ g'ay baani, a ma ne, naŋ ay ma cabe. Naŋ ay ma cabe, gaabo kulu fu no. Amma da a fatta, nda boro fo na wow, da i ne a se, kaŋ g'ay ni si tu, a ma ne, wa ibadu rahman allazina yamshuna ala al-ardi hawna. Taray ibadu rahman. Amma fu, a manti kala muusu no. Boro manti alboro no me. Irkoy ma bakar iri se. Irkoy ma ta iri se. Ay mawdu'u mana ban. Amma insha Allahu, jara kaŋ cindi war ga maa ra jine. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.